2008 шықәсазы ақырҭқәа еиҿкааны ирыман Америкааи НАТО иалоу егьырҭ атәылақәеи иазыҟарҵаз Аахыҵ Уаԥстәылеи Аԥсни аибашьра амҩаԥгара зылшоз архәҭақәа. Урҭ дрықәгәыӷны ауп Михаил Саакашвили нанҳәа 7, 23 сааҭи 45 минуҭи рзы адҵа зриҭаз Аахыҵ Уаԥстәыла ампыҵахаларазы. Аамҭак азы ақырҭқәа Цхинвал иалахысуан ахара ахы назго абзарбзанқәа рыла, анаҩсоуп аршьаҟауаа ажәылара ианалага. Ауаԥсаа ари аибашьра иазыԥшымызт, избанзар нанҳәа 7 ашьыбжьышьҭахь Михаил Саакашвили ателехәаԥшрала иҳәеит аруаа адҵа шриҭаз Цхинвал акәша-мыкәша ахысрақәа ааныркыларц, адырҩаҽны Китай олимпиатә хәмаррақәа иахьрылагоз инамаданы. Абас ала иара илшеит Аахыҵ Уаԥстәыла анапхгара рыгәҽанызаара арԥсыҽра. Ус шакәызгьы, азыҟаҵара бзиа змаз, бџьарла еиқәных иҟаз ақырҭқәа ирҿагылеит ауаԥсаа. Аибашьра раԥхьатәи асааҭқәа рзы ақәылаҩцәа Урыстәылатәи абжьаҟазаратә мчқәа зыҩназ ахыбра икылкаан еихсуан, иҭахеит 10-ҩыла абжьаҟазаратә архәҭа аруаа. Убасгьы акгьы зхарамыз аҭынч уааԥсыра рыҩнқәа ԥыххаа иргон. Аԥсны анапхгара ареспубликаҿ иҟоу Аахыҵ Уаԥстәыла ацҳаражәҳәарҭаҿы минуҭктәи аҿымҭрала иргәаладыршәеит 15 шықәса раԥхьа хәымштәи ахақәиҭратә еибашьраан иҭахаз. Сегодня исполняется 15 лет после одного из самых коварных в истории преступлений против мира и человечности, когда Грузия предприняла очередную попытку геноцида юго-осетинского народа. Другими словами, Грузия начала военную операцию под кодовым названием «Чистое поле», целью которой являлся очередной геноцид осетинского народа в 21 веке. Но, несмотря на внезапность нападения и огромное превосходство в живой силе и технике, юго-осетинские отряды самообороны, миротворцы и ополченцы, благодаря героизму, отваге, мужеству и готовности к самопожертвованию, уже в самом начале наступления грузинских войск смогли нанести агрессору существенные потери и сбить темп грузинского блицкрига. Однако в результате ночного многочасового обстрела Цхинвала многие административные здания, школы, больницы, университет, здания парламента, многоэтажные частные дома мирных граждан подверглись разрушению. Среди гражданского населения Цхинвала появились раненые и убитые. Утром 8 августа в Цхинвал начали прорываться многочисленные колонны грузинских танков и другой бронетехники. Обстрелу подверглись казармы российских миротворцев. Цхинвал разрушался, горел, погибал, но не сдавался. Существенно переломить ситуацию в свою пользу грузинским войскам так и не удалось. По сути, уже к вечеру 8 августа стало ясно, что грузинский блицкриг полностью провалился, и сходу овладеть Цхинвалом не удалось. Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба иазгәеиҭеит, 2008 шықәса рзы ауаԥсқәа аҿагылара ӷәӷәа ҟарымҵазҭгьы, уахыки-ҽнаки ирылагӡаны амилаҭ рлахьынҵа ашәарҭара ишьҭадыргылоз ақырҭқәа. Такого рода сценарий готовился и для Абхазии. Мы сегодня вместе с народом Южной Осетии разделяем боль и скорбь. Мы в том числе ощутили на себе все тяготы войны и трагедии, которые сопряжены с войной. Пользуясь случаем, я бы хотел бы тоже выразить благодарность руководству Российской Федерации, которое в эти дни, в августовские дни, приняло судьбоносные решения для народов Южной Осетии и Абхазии. Сегодня сама Российская Федерация столкнулась с новыми угрозами. Хотим ещё раз выразить слова полной поддержки руководству России и народу России. Нанҳәа 8 15 сааҭ рзы Урыстәыла усҟантәи ахада Дмитри Медведев адҵа ҟаиҵеит атәылахьчара аминистрра 58-тәи ар Аахыҵ Уаԥстәыла ауааԥсыра рыхьчаразы Цхинвал амҩа иқәларц. Хәымш ицоз аибашьра ашьҭахь Аахыҵ Уаԥстәыла ахы иақәиҭтәын ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа рҟынтәи. 8 августа 2008 года очень памятная дата для всех, для нас. Не только потому, что она выглядит как 08.08.08, но и как точка отсчёта новой вехи в развитии международных отношений, когда окончательно стало понятно, что с новыми нацистами нельзя бороться только словом. Новый нацизм нужно искоренять силой оружия, что было сделано в Южной Осетии и что удалось не допустить тогда в Абхазии. Залог наших побед — это союзнические отношения с Южной Осетией и союзнические отношения с Абхазией. 15 шықәса раԥхьа Аахыҵ Уаԥстәыла ақырҭқәа анақәла асааҭ инаркны Аԥсны Ахада Сергеи Багаԥшь атәыла арбџьармчқәа адҵа риҭеит ареспублика мрагыларахьтәи аҳәаахь амҩа иқәларц. Цхинвал ижәылоз ацхыраара рыҭаразы Қырҭтәыла мраҭашәарахьтәи араионқәа рҿы игылаз ар уахь ирмышьҭырц азы. Анаҩс еилкаахоит Қырҭтәыла анапхгара аамҭак азы Аԥсны ампыҵахаларазы арратә план аус адулан ишрымаз. Мы сегодня подняли наши вооружённые силы частично и выдвигаемся в сторону грузинской границы. Вот. Сейчас ведём диалоги с миротворцами, стараемся сделать так, чтобы и миротворцы выполнили свою миссию, поскольку мы никогда не нарушали взятых на себя обязательств. И тем не менее, в зависимости от того, какова будет складываться ситуация в Южной Осетии, мы своё движение не остановим. Аахыҵ Уаԥстәыла ахы ианақәиҭыртә Аԥсны Кәыдрытәи аиҩхааҿы игылаз ақырҭқәа рыр аԥсуаа ианықәырца анаҩс Урыстәыла иазханаҵоит Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи рҳәынҭқарратә хьыԥшымра. Амра Зарандиаԥҳа, Заур Кәарҷиа, Аԥсуа телехәаԥшра.